Bonsoir, chers amis. C'est Deaso et on se retrouve aujourd'hui pour ce 416e épisode sur Genshin Impact. J'espère que vous vous portez bien. Donc aujourd'hui on va évidemment continuer donc notre... Voilà, donc à travers la brume et les forêts, acte 1, chapitre 3, la quête d'Archon. J'avais perdu le fil pendant 2 secondes. Désolé. Voilà, donc on va essayer de... On peut voir, on va essayer d'avoir plus d'infos sur l'Archon Dendro, l'ancien ou le nouveau. J'ai vu que là-bas, je me suis... bon, pas beaucoup, hein, je me suis pas beaucoup promené dans les nouvelles zones, mais je regardais un peu de loin, de là-haut. J'ai vu que, vous voyez, là-bas, on dirait qu'il y a une sorte de volutes qui sont inspirées. Plus loin au sud. Ou peut-être que c'est l'arbre qui est là-bas, l'arbre qu'on avait vu dans l'hallucination. Ça a l'air d'être plutôt loin par là-bas, par contre. Hein. Enfin, bref. Donc, n'hésitez pas à voir les 2 derniers épisodes si vous n'en avez pas encore eu l'occasion. Hop là. Hop là. On va rejoindre Tignari vite fait. Ouais, donc la route principale continue par là en haut. Oh, une fée. Nous n'allons pas traîner. Donc on va voir un peu ce qui se passe dans cette forêt. Cette mystérieuse corruption. Oh, cette fleur. Vous avez vu une de loin. L'eau. Pistil foliacé et un signe de trèfle. À ce moment, vous trouverez parfois des pistils foliacés qui, après être entrés en contact avec l'élément Dendro, peuvent disperser les insignes de trèfle. Ah, ok, c'est ça. Ah, on a... Bon, si, on pourrait effectivement avoir la voyageuse Dendro, qu'on... Bon, on n'a pas encore touché à la voyageuse Dendro. On aurait peut-être essayé, hein. Dès qu'on a l'occasion. Ah, une rose de Sumiru. Qui n'est pas une rose, je le rappelle. Donc là, on voit la cécité qui est au loin. Ça a l'air plutôt pas très beau à voir. Encore une rose qui était cachée. Stop. Don't move any further. Look there in the distance. Huh? Where? Oh, look! Those plants have withered. That whole area is kinda gloomy. Even the air looks like it's filled with ash. Oh, Paimon doesn't like the look of this. That is the withering. All right, traveler. We're going to have to enter that withering zone. Once inside, we'll need to look for what we call tumors of the withering. If we eliminate those, then the area will be saved. Je vous suis. Thank you. But I must warn you. Don't push yourself. This is your first time handling this sort of thing, after all. Even with elemental powers, once you step inside the withering zone, you may experience extreme discomfort. If at any point it becomes too much, return outside the zone and take a breather. It could become a matter of life and death. You ready then? Let's go. Attention, ça rigole pas. Hein. Ça rigole pas, d'autant plus que on a déjà fait. First, we must locate any branches sustaining the withering zone. Est-ce qu'on a déjà fait un malaise? On a des dendrogranums. Les aspects étranges qui accompagnent l'apparition des branches auspicieuses sont les dendrogranums qui symbolisent la protection de l'élément Dendro. Oui. Parce que l'attaque chargée ou un tir visé touche les dendrogranums. Les dendrogranums attaquent en même temps. Il existe également des objets qui apparaîtront tout au long de vos aventures. Ils peuvent être activés ou détruits en utilisant le pouvoir des dendrogranums. Ok. Illusion shattered.
Ah ok. Donc c'est ça qu'il faut faire. Ça c'est... Windblade. Ok, ah, ok, celle-là encore, je pense. Ah, on a plus. Bet you can't keep up with me. Great work. Now that all the branches have been cleared, we'll need to take care of the tumor. Time down. Le nouveau bestiau. Now, destroy the tumors of the withering. Où sont les... Ah. Voilà. Whew. We did it! Everything's returning to normal now. Yes, thanks to you two. We were able to quickly restore this area back to normal. Tainari? You make it sound like we did well, but why does Paimon have the feeling you're worried about something? It's that obvious, huh? Alright, it's like this. Recently, the rate at which the withering zone appears has been increasing. Even though we were able to quickly clear that withering zone, it won't be long before another one appears. If that simply meant more work for me, then that wouldn't be an issue. But it's far more severe than that. The withering is leaving lasting effects on the rainforest itself. For instance, even though we cleared out the withering zone, many of the plants that were affected will not recover. This presents a crisis for the ecosystem itself. Many plants in the rainforest are already in decline, directly impacting the wildlife that depends on those plants. And most disturbingly, as the appearances of withering zones have started to increase, Kale's case of Elazar has also become more serious. Ouh. Huh? Well, why is that? I'm still not sure of the exact reason. However, I've received word from acquaintances at the academia that similar cases are being reported for patients with other conditions. Y a aucun moyen de se débarrasser de la cécité pour de bon? No, none that we know of. The withering has been recorded in Sumeru for millennia. It's said that it originates from the depths of the world. By the way, have you heard of Irminsul before? Irminsul. Je dirais non. Mais j'ai aussi l'impression d'en avoir déjà entendu parler. C'est effectivement ce que je ressens en ce moment même, oui. Irminsul is a tree located deep beneath the surface. Although it isn't like any tree we know in a biological sense. You can basically think of it as a large tree that grows downwards rather than upwards. I'm sure you've heard of ley lines, right? They're like the roots of Irminsul, spreading and extending from a massive cavern deep underground all the way up to the surface. Des choses qui se répandent et s'étendent. Un gouffre massif. Ça ressemble à ma vision de la grotte. Ley lines continually absorb the memories of this world, which are then funneled into Irminsul, allowing it to collect knowledge and wisdom from ancient times to present day. The Dendro Archon is known as the God of Wisdom because her consciousness is directly connected to it. It is also said that the Dendro Archon's power is a manifestation of Irminsul. And as for the Withering, its emergence is related to a disease that's affecting it. Irminsul est malade? That's right. My ancestors learned of this from Greater Lord Rukadevata's familiars a long time ago. But even those mysterious creatures did not know of a cure for Irminsul.
I'm afraid we rangers will be battling the withering zones here for a long time until a cure is found. Alright, that's enough on this topic for the time being. Now that we've taken care of things here, it's time for us to head back to Gandharvaville. Ok, je me souviens que la voyageuse avait l'impression d'être sous terre lorsqu'on a vu l'arbre dans la vision. Mais apparemment, si c'était bien cet arbre, ça semble effectivement être le cas. Allô, nous avons écrit les trucs. Fungus! Un monstre à l'intelligence basique ayant évolué à partir de spores. Lorsqu'il est touché pour la première fois par une attaque électro-pyro, il reste en état actif. V ou calciné selon le type d'attaque élémentaire utilisé. Éliminer ce fungus transformé pour obtenir différentes récompenses. Terrible cécité n'est pas une sorte de lieu fixe, mais une référence à des zones qui ont été corrodées par un pouvoir mystérieux et inquiétant. Dans ces zones, les personnages accumulent continuellement de la décomposition. La vitesse d'accumulation est différente selon la zone de cécité dans laquelle vous vous trouvez. Tous vos personnages dans l'équipe verront leur résistance élémentaire, leur résistance physique et leur PV max diminuer sur la quantité de décomposition accumulée. Plus cette quantité est élevée, plus la diminution est importante. Ok, donc c'était cette nouvelle barre que j'avais vue. Si vous restez dans une zone de cécité après avoir accumulé de la décomposition jusqu'au maximum, tous vos personnages dans l'équipe succomberont. C'est impératif d'utiliser le pouvoir des Dendro pour nettoyer la cécité. C'est grâce à eux que vous pouvez détruire les branches de la cécité qui répandent cette puissance corrosive. Et une fois que toutes les branches de la cécité d'une zone de cécité est détruite, que le miasme de cécité au centre peut être éliminé. La plupart des zones de cécité peuvent être nettoyées de cette façon, mais... À l'intérieur des zones de cécité, des bougies de vie et des flammes de vie peuvent apparaître pour vous aider à diminuer l'accumulation de décomposition. Ouais, donc préparez-vous bien avant d'entrer dans ces zones mortelles. Et les dangers de la cécité. D'autres périls vous attendent dans les zones de cécité, en plus de la décomposition. Les monstres qui ont été corrodés par cet environnement et les branches fétides qui y poussent attaqueront les personnages à l'intérieur, provoquant une accumulation de décomposition. Ah. Colosse des ruines. En plus, les miasmes de cécité peuvent parfois exhorter les disciples de la décomposition à attaquer. Ce sont des monstres qui sont complètement tombés sous l'influence de la cécité, bénéficiant de sa protection contre les dégâts. Utilisez l'élément Dendro ou le Dendro pour briser efficacement les boucliers qui protègent ces créatures. Ah. Visiblement, on va en avoir des masses à gérer. Ah. Ouais, donc comme dit... Voilà. Sinon, c'est aussi intéressant ce qu'ils avaient dit sur les sur l'ancien Archon Dendro et le nouveau. Bon, on va pas parler des rumeurs que j'ai entendu parler sur le scénario. Vu que bon, ce n'est pas vraiment quelque chose que qu'on a entendu parler dans le jeu. Hein, donc. Ne le prenons pas en compte pour l'instant. Enfin bref. On verra bien lorsque l'Archon Dendro arrivera dedans. Comme personnage jouable. Mais... Le champi! Pas de trêve par ici pour l'instant. On sort des bois. En haut, on va se mettre. Ah. Oh, Tainari, you all made it back. How did it go? The withering zone you reported has been taken care of. No need to worry. Huh. Wait, is that? Oh no, Haypasia! Huh? What's wrong, Tainari? This Duskbird is Haypasia's designated courier for urgent news. You do remember her, don't you?
She's the scholar you and Paimon were following when you first arrived in Sumeru. Oh, her? How could we forget? So did something happen? Let me see what's written in the letter first. Oh. So what's it say? And what's with that weird expression on your face? Just let Paimon read it. Huh? All Paimon sees are 3 squiggly lines. Ah. Yes, allow me to explain. After we brought you from Hypasia's cave to Gandharvaville, Hypasia resumed her meditation. She must have just finished. It's been nearly 3 days since she's had anything to eat, and it appears she's forgotten to prepare some rations. This letter is her asking us for help. We need to go. What? You mean she's been sitting there for 3 days? Hey, wait, how did you know all that from just a few lines on the paper? Well, obviously because this has happened before. Last time she drew 5 lines, and by the time we found her... Well, I'd prefer not to remember that. Needless to say, Hypasia's been through worse, but we should still get to her as quickly as possible. I've got some emergency rations set aside for times like these. Paimon, Traveler, could you two bring these to her? Wait, you want us to bring her the rations? But will the Traveler be okay if her cave is still filled with that funny incense? Let's find out. Here, Traveler, take a smell and see. So, how do you feel? Il y a un parfum très frais. Huh? Really? You're not feeling even a little drowsy? But wait, how'd you know that she'd be okay this time, Tainari? Back when we were clearing the Withering Zone, I observed that she could adeptly manipulate the Dendro element. I knew then that she would be fine. And if I may ask, when I was telling you two about Irminsol's ley lines, was what I described similar at all to what you saw while you were unconscious? Ce que j'ai vu n'était pas des hallucinations, pas vrai? That's correct. Those weren't hallucinations at all. Though I don't intend to apologize for deceiving you. Because what you saw is of significant importance. Not just for the nation of Sumeru, but the entire world of Tevat. My forefathers were shown much favor by Greater Lord Rukkhadevata. We took an oath to protect this nation together with her. Now that that duty has fallen to me, it was part of my responsibilities to ascertain whether you could be entrusted with the fate of Sumeru. Now, after seeing you in action with my own eyes, you have earned my confidence, and I no longer feel the need to hide any secrets from you. Alors, ce que j'ai vu, c'était quoi? When you passed out, your consciousness had connected directly with Irminsul. What you witnessed were actually real memories contained within Irminsul itself. I could try to tell you more, but it would be better if you went to ask Hypasia instead. Her focus on meditation and use of Spirit Borneol are aimed at establishing a connection with Irminsul, just as you did. That sounds nice and all, but will she really help us? Seriously, she completely ignored us the last time we tried talking to her. That was because when you ran into her, she was in a special phase of her training. During that time, she must avoid communicating with others. Please, wait here for a moment. Ça va, elle a 5 minutes l'autre. Elle va pas mourir de faim si rapidement. Here, take these. It's a meal I packed for Hypatia, as well as some other ingredients. I'm sure it'll come in handy. Also, here's a letter that I would like you to give to her. Just show it to her and she'll answer any questions you may have. Merci. No. I should be the one thanking you. You've both been a great help these last few days. Hypatia should still be in the cave. Let's go inside and see how she's doing. On va en profiter tant qu'on y est. On peut se téléporter directement ici.
Et se mettre en lien avec l'élément Dendro. Allez. Ah, faire Flores. Ah, il est vert. Dendro Léa, ouais. Jette un coup d'épée, consomme de l'endurance pour des... Ouais. Référence d'aptitude. Bon, ok. La gerbe acérée. D'un coup de lame, vous libérez une gerbe de feuilles acérées comme des rasoirs. En avant pour infliger des dégâts Dendro. Pas moins, vous observez le tranchement des feuilles qui virevoltent. C'est quoi cette attaque Pokémon là? Tranche-feuille. Allez. Attaque bulle bizarre. Ça s'appelle la puissance de la flore autour de vous. Vous créez un lotus lumineux. Ce dernier attaque les ennemis emportés de façon continue, infligeant des dégâts Dendro. Ah oui, c'est quoi les autres? Chaque point de maîtrise élémentaire que la voyageuse possède augmente les dégâts infligés par gerbe acérée. C'est de manifestations surgentes. Ah. Prolifération de verdure. C'est pas mal. J'aime bien. Ça a l'air mieux que les autres trucs. Haypasia should still be in the cave. Let's go inside and see how she's doing. Tiens, des gens. Enfin bref. Le sanglier! Ah, c'est parti. Le sanglier à champi. Bonjour. Hello? Haypasia? Hey, there's nobody here. Maybe she went out to look for some food. Let's try looking around the area. Quoi ce bruit? Il vient de la grotte. C'est Haypasia? Qu'est-ce qu'elle a? C'est un Korogu! Hein? Un lutin de la forêt! C'est un lutin de la forêt. Ça passe des choses ici, hein. There you are. Haypasia, are you alright? So hungry. Eat water. Oui, ah, c'est ce qui se passe parce qu'on fait des méditations longue durée, hein. Elle est affamée. There's no way we can get her to eat in her current condition. Let's try finding some water first. Huh? Wait, why does it look super foggy outside all of a sudden? Anyway, let's go look around. Ah. La recherche silencieuse de connaissances. Huh? How'd things out here end up looking like this? What happened? And where are we? Du calme, Paimon.
Il doit sûrement y avoir une raison à cela. Really? Oh, maybe you're right. Let's go investigate the area. Continuez de traverser le creux d'arbre. Ouais. Eh ben... Ok. Né. This place is huge! Paimon knew there's something off about that cave. Let's think of a way to get over there and have a closer look. Who knows? Maybe we'll find a lead of some kind. Toujours. Attention, on avait créé un noyau Dendro. Peut nous faire des dégâts aussi. Hein. Rebond pignon dans les donjons. Oh. Il y a parfois des rebonds pignons de ce type dans les donjons de Sumiru. Les raisons pour lesquelles ces champignons ne font pas partie. Les créatures Trilaxana sont inconnues, mais doivent être assez fascinantes. Ah, ok, donc je peux pas l'activer quoi. Ouais. Faut monter plus haut, est-ce que c'est intéressant? Bon, je sais pas si c'est l'endroit où on était censé aller, mais en tout cas on y est allé ici. Bet you can't keep up with me. Shine down. No escape. Propagate. Pomme de terre. Maintenant, je sais pas si on a tout exploré. Qu'est-ce que c'est? Une fée! Résine primordiale dans les donjons. Vous trouverez parfois de la résine primordiale et les chemins des sels dans les donjons de Sumiru. Vous devez récupérer 3 résines dans un donjon pour dévoyer le chemin correspondant. Ouais.
Hop. Ah, ok, donc ouais, donc là pour ouvrir il m'en faut encore 2 autres. Ouais. Ouais. Mais... Ah, examiner la salle simplement décorée. Oula. What happened just now? Why'd everything around us suddenly change? Eh ben... Ben, continuons à explorer. Ah, on est tout en bas. Ouais, non. Attention. On monte là en haut maintenant. Ok. Ah. On peut y aller. Ah, encore. Examiner la cour au fond du couloir. What in Tibet is going on here? This place is getting weirder by the minute. Hey, what's the matter? You don't look so good. Voilà. Venez le couloir de l'autre côté. On continue. Ben, y a pas grand chose à dire. Alors ça peut-être. Ouais, donc les réactions élémentaires. Appuyez sur pause, hein. Ok, donc la suite n'est pas derrière nous, mais devant nous. Well. Looks like we meet again, traveler. The Abyss Herald! What are you planning to do in this strange place? Strange
doubting. You needn't worry about such things. They don't concern you. Ah. Honnêtement, confident des présages. Je m'attendais plus, je vous le dis, à rencontrer un fatui en fait, que lui. Ah putain. There is no escape. Est-ce que... Why can't we beat this guy? Oh, Paimon doesn't get it. We faced others like him before. What's wrong this time? Traveler, though you may have managed to avert countless crises before, your good fortune was bound to end sooner or later. It's time you realize how weak and powerless you really are. Je ne tomberai pas ici. Your brother. Oh, pitiful traveler. Are you really so ignorant? Or are you just living in complete denial? His Highness has long since forsaken you. Your meager existence in his eyes is that of an annoying bug, only to be stepped upon. The bonds of love and family which drive you to find your sibling are utterly gone. Your journey is meaningless. But don't you fret now. Today will be your last. Now die! Hein? Étrange. Qu'est-ce qui vient de se passer? J'ai l'impression d'avoir soudainement fait un rêve, mais je me souviens plus de ce dont j'ai rêvé. Ah. What do we do? We haven't seen Haypasia anywhere out here. Oh, there she is! Quick, let's see how she's doing. So sweet. Well, the good news is that she's still conscious. Hey, why'd you drop her food on the floor like that? J'ai dû avoir un moment d'égarement. Are you okay? That's really not like you. Anyways, we can talk about this later. We better make sure she's alright first. C'est un rêve étrange. Whoa, wait a sec. Look at all this fruit lying around her. We can put that to good use. Donnez de l'eau et des jus de fruits à Haypasia. Puis vous attendez un moment. Who is there? Tainari, is that you? Huh? Hein? It's okay. You can relax, Haypasia. Tainari sent us here to bring you some food and water. Here, we have a letter that he asked us to give you. Je donne la lettre de Tainari à Haypasia. La décoration. I see. So, you're friends of Tainari. I apologize for all the trouble I've caused you. I'm grateful that you came so quickly to save me. You even brought all this fruit.
Well, actually, we didn't bring the fruit. It was already here when we arrived. We were kind of wondering about that, actually. When we found you here, there was all this fruit lying around and even some juice dripping from your lips. How did you end up like this anyway? Oh, really? I seem to understand now. All the fruit was likely from my, neighbor. Must have come by and saw me like this. Your neighbor? You mean there's someone else living nearby? Est-ce que c'est une créature fantastique qui ressemble à un chou? Oh? So you're able to see them too? Regardez ce que vous êtes arrivé quand vous êtes entré dans la grotte. Wait, hold on a second, traveler. You say that before we arrived, you saw some mysterious creature and suddenly had a strange dream? Isn't that a little too crazy to believe? No, I actually do believe what the traveler is saying. I myself had a similar experience once before and ended up scaring my timid little neighbor here. You needn't worry. They mean you no harm. They only dragged you into the dream because they hoped to buy themselves a little time in order to scurry away. So, Haypasia, just what kind of creature is your neighbor exactly? I'm not sure what it's called, to be honest. But I do know that they have some sort of deeper connection with the Dendro Archon. I know this because the first time I saw them was also the exact day my consciousness was able to form a connection with Irminsul. Even after I opened my eyes and stopped meditating, my heart was still pounding, and my mind was racing with all the knowledge that I had touched. And at that very moment, I suddenly noticed a small figure at the opening of the cave. In my curiosity, I began to walk over to the creature. They must have already been used to me living in the cave, because they didn't seem to mind me approaching them. They just kept doing whatever they were up to. It wasn't until I crouched down next to them that they suddenly realized that I could see them. Oh! And then? And then I had a dream. By the time I came to, they were nowhere to be seen. I was convinced they'd never show up again. But sure enough, I saw them nearby a few days later. And they weren't alone. I feel like they aren't as afraid of me as the first time I approached them. But I never would have expected them to save me. Ces petits êtres sont vraiment intéressants. Yes, no doubt about that. By the way, Tighnari mentioned in his letter that you had questions for me regarding Irminsul. Ah, il fallait peut-être manger d'abord. Plus. Manger plus. Sorry about that. Sounds like just drinking juice still isn't quite enough for my stomach. Well, if somebody hadn't dropped the food earlier... Anyway, looks like we'll need to prepare something ourselves. Besides, Paimon's getting hungry too. Let's eat first and talk about Irminsul later. Alright, we're up, traveler. Today's menu will feature sweet madame and a radish veggie soup. You'll love them, Haypasia. They're our specialties after all. Sounds good. I've never tried any dishes from other nations before. I certainly look forward to it. It's been so long since I've had a decent meal, too. To be honest, the last time had to be when Tighnari came to visit. Ouais, ça a l'air d'être une dame sympathique. Juste une pomme de terre. Are you already finished cooking? Smells delectable. I'm truly thankful whenever I can enjoy a proper meal like this. Oh, j'ai déposé les objets demandés. Ah bah non, je les ai pas. Ah.
Où est le feu de camp? Il est là. Ah. All done! Let's use the empty box that Tainari gave us since we already washed it. Oh, it smells amazing! And the box is a nice touch too! Let's go serve this up and start eating with Haypasia! Bon. Nous avons fait ceci. Nous avons le panier repas. Tu vois, je sais qu'à un moment, on peut viser... Ils ont mis des répliques qui suggèrent que on pourrait donner des cadeaux de bouffe aux personnages. Et pour l'instant, je n'ai vu ça nulle part. Bon. Peut-être que ça va bientôt arriver. Enfin bref. Je vais couper ici. On continuera pour la suite. Donc moi, je continue directement après. Hein. On va essayer de faire sortir 2 épisodes aujourd'hui. Comme ça, on n'est pas en reste. Vu que cette quête est quand même, bon, comme toutes les quêtes d'Archon, hein, plutôt longue. On va quand même essayer de la terminer cette semaine au moins. Voilà. Donc, chers amis, je vous souhaite à toutes et à tous, pour l'instant, une bonne journée. N'hésitez pas à laisser un pouce bleu, à vous abonner, à commenter cet épisode, à le partager, etc. Activer les notifications et tout ce que vous voulez. En attendant la suite, je vous dis au revoir et à bientôt, chers amis. Ciao!